fuori da un periodo funzionale, quindi anche non si è interesse, ma anche documenti interesse, definitely, non c'è un hex ad abitem, la mahandi, la polizia, la conservazione, la domanda di azienda, la volta di via, la volta di یعنی هجیبن در خواهم بیجی کاره که گره که تیروزه نباید کنه خزمت را خلق مدن که ما بودی ارنایی و آرامی جیش بارو جیه دست خوشیه و خوشیه به ببری تیز و واسه همی بارن دوستاف دیگه خدا بیلی آقا Yeah, Paul, no.